Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya Junor 30 tarík, 2025. Ónorare Rohingya EMC hottí foila cúrur mazé bekkúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bekkún gom asó, Allah bekkúnore gom rakók, Allahumma amin. Dilor perecani buzáibar honó mikká zaga no faiba, sirif Allar eçe bade. Añára hoilam Rohingya zati, añára Arkan decor háti. Házar házar bosór lóti añára Arkan decót táki. Mura feça haçi hísiri Arkan cóhor azad gorí, mura feça haçi hísiri Arkan cóhor azad gorí, házar bosór óite lóti añára Arkan decót táki. Añára óilam Rohingya zati, añára Arkan decór háti. Forai felaiyó niki tuáñra? Añára asóle háti Rohingya. Ó bi ankarib, onorallai su hóbor, beci gom hóbor, beci kúci lagede hotá, beci gom hotá, ó bi ankarib. Kiyá? Arkan hoódde zaga yián fóto óibolla bóliyore, yé musolmanor átot aibólla bóliyore beci dor forar, yián onoráttu zani fara foribó. Há, manúic tó táibo fúrari bekkún asé. Tuáñr uçánot só, biccác goró fúrari. Eçé, añára eçé Mokka Córif táki, Allaye rahámot goijjé. Ene, hódar kosom, bazarot zodi ek gaththi aníle, ek kis aníle fúrari góttu dui kis féla foré. Fúrari bekkún asé. Yiánor motolob manúic uldha-fuldha, juar jahálor bermidde óil iín táibo, iín uzu óni nái, iín uttor dóun óile uddá beha gorí raká foribó, itarare ki gorí hollar engorí tera gorí diya foribó, iín beha táibo, iín honó uzu óni nái. Tar boitta te uzu, Indonesia fattór búa geraibe, Indonesia fattór, uggúa loi uggúa mil nái. Indonesia fattór hoóde íba, búa geraibe tuñí saibá de hossura sai, íban hossura. Faní bútore fattór hoóde táite táite kúnda hañda hái fele hossura bande, e hossura deikké íban Indonesiar fattór. Híba buáile maincé hoóde hoinla cúndor óiye, en hoó kiyá? Íba íta hossura dul gorí buái zainne de yián óilde main hóbi ítar. Hotá buzón né? Toi yá yó manúic iín hossurat dóil. Iín eilla óul fatare beha sura óiyere táibo, íba eilla táibo de. Hoborot uddá ítara beha sura diya foribó. Bout nogil goi né, nizor koum hísabe, musolman hísabe dua gorá foré, gom goró, háraf goró, Allah rahámot goró, íbare zibá miskin ókkol duniyaittú furai giyé, beggún miskin ói giyé. Toh, añárar beci sukhobor anewala thaim, beci hañsé, beci hañsé. Toh, kissú asé, hoda añára ham gorát táikki, añára kissú nofúnir ká, añárar hañsé kissú ekkán eilla gom kissú nuaiyér ká, añárar ká noóibo de né, eilla kissú mayus noóiyo. Ar tuñí goródde yián, tuñí tuáñr hók adai goródde, ekkán cis tuñí dini ham goródde, hók adai goródde. Uggúa maincé Arkanor zobinor mazé zaiyóre fatari ói bonduk loi duñredde, híba hondilla zan loiyóre duñrer. Ab tuñí aramot asó, tuñí aramot asó, yiántu tuñí tuáñr hamanittí óite fare 2 thiañ, 1 thiañ sadaka, hora, zaha, dór deri. Haz de hono tuáñr original budget to hono dine felor. Keén hoó? Original budget kuni kiyé nodór. Original budget otte zodi tin hissá gorí ek hissá dita, dui hissá zodi tuñí raái dita, odda tuáñr foicá endilla Arkanor zobinor mazé añár bái híro ókkol asé de híine bout kissú gorí faittó. Toh tuñí sodka zakat deódde yiáno beci, sodka yián. Tuñí sodka ziyán dór yiáno beci, yiáno beci mozbut hotá. Kiyá? Sodka zaga yián buzí fari, zaga mozin deódde étalla. Zaga mozin deódde étalla. Tuáñre eçé udár dibo, tuñí yór mazé hórat maile bout faiba. Añáre yián zaga yiánot, uánot bout hórat maile manúic uggúa sori zaigói bále. Ar baade hórat mage de híbaye 150 thiañ, 100 thiañ aró di fare. Hotá saiyó. Toh zeçé niki nofa, toi tuñí héçe buzí sintíyore 10 thiañ doódde yián. Ar zodi tuñí no do dóileyo tuáñr doulot ódde Allaye nibói. Honó kiyé duniyaittú dola hoór gam bade loi zai faijjé de nái. Zomot de hálla. Hálla zomodde, fuzzí ain za háibolla, e fuzzí ain de zodi tuáñlla dua goré, ette hoiyó kiyá, íte tuñí zeén hamot mocgúl ói giyó goi, íte ó hamot mocgúl ói zaibó goi. Tuáñlla dua yó goríbolla cómoi no faibó íte. Illa zattú zer fuain asé, íte kessú zer fuain de. Ruzar mazé hañdi hañdi bafolla maalla dua goré, íte kessú lafot asé de. Zattú morot fuain asé, íte duri, ítalla kessú di feçá bolla. Kiyá íte hamot mocgúl ói zaibó goi. Tuñí zeén hamot mocgúl ói giyó goi, ham loiyóre duñri duñri táikko, óre, dec baizar goi de suke no dekó, gór baizar goi de suke no dekó, thaim faile aiyaci goijjó, thaim faile ham goijjó. Dec duniyai suke no dekó, gór ekkán wagaira wagaira has karbar bizines táile tuñí híin loi mocgúl ói giyó goi, duniyai dari suke no dekó. Yíanolla buliyóre tuáñr fuaiyó éilla mocgúlot tái zaibi. Nosol, nosol. Endilla tuáñr nosol éilla mocgúlot tái zaibi. Ótoba illa zodi uggúa dua zerfua asé, tuáñre bas híine dua gorít fare. Baki. Tetalla hoidde cómoi táite, sombotti táite, thaim táite, tuñí kessú goró na. Kessú goró na. Foicá ki goríba de? Tuáñr biyaram asé de 60 bosór, ér bútore tuñí kuñtáileó moribá, tuñí basi táileó moribá, tuñí moribár hañsé hañsé aiccé de yó moribá, tuáñtte aró 90 bosór umot asé, yó baade moribá. Tóra bohút elaj goríyore argín Allar rastat di félo, doulot barái dibo Allaye, Allar rastat di félo, sóabor niyamotor barái dibo Allaye, Allar rastat di félo, tuáñtti biyaram óiye de yíanore Allah baade honikiyé ceba gorí no fare. Tuáñr dilor biyaram ziyán óiye. Bout, arekkán hotá, zodi se añárar dóilla ziín, guri se mikká, baikká mikká ziín, adá forinna asé eriya. Ekkán hotá cíko, dhoóñr dhoóñr cék ókkole hoódde, añára fúnidde. Aiththé, boitté, uitté, duñitté, nitté. Ze honó thaimor mazé Alhamdu Córifor forat táko tuñí. Alhamdu Córifor bútore endilla dua asé de, endilla dua asé de, endilla dua asé de, endilla dua asé de. Tuáñr zindigi, uggúa ziyañta maincólla kafi, Alhamdu hoódde íba. Uggúa ziyañta maincólla kafi. Háñçibar cót garit boiccó, furs goríyore, yían mazé dui sair fañs bar 10 bar fori felaiyó. Fotót zor, dui sair fañs bar 10 bar fori felaiyó. Hono mikká hamot zor, dui sair fañs bar 10 bar fori felaiyó. 1 minit lage de, hono manúic nái tuáñratte Alhamdu nuaiyé de manúic. Oke na? Forat táko. Tuáñlla dua kafi íba duniyait solibólla buliyóre. Ótoba ene, yián. Ar dusára deki tuáñrar gom hóbor aiyér en hoódde, tuáñrar báiyain boói táikke buliyóre héen no buijjó. Tuáñrar báiyain de tuáñralla beci mehénnot gorér. Keén mehénnot gorér? Tuáñra fottí fara fara. Zar zar farar manúic, zar zar góror manúic, ate hañsé, ziran wagaira wagaira te telifón goródde, héçe fusár goró, moza aibó baade. Ekkán hoódde ki moza, arekkán moza aiyér, gom lager. Moza ekkán asé, yián hoóde moza. Lemu mani hóro, miçá mani miçá, tita mani tita, zaifol, nim fata tita, nim fata en hoilé tita baade eçé saá no foribó. Lemu hoilé hóro baade miçá saá no foribó. Tetoi hóro baade miçá, hodún cis asé héndilla. Tó uggúa gom lager. Tuñí zettót tuáñr dhákor maincólla hoóde 10 zonor ham óiye, tin zonor ham óiye, sair zonor ham óiye, hoóde aijja 40 zon, foóru 50 zon giyé, dui zon giyé, ek zon giyé, tin zon giyé, ín hoódde. Tuáñttú gom lagiyóre gar bútottu moza aibó uggúa. Ar tuñí yián ekkán cis, yiánor bútottu ekkán cis loiba de, kiyal goijjó. Zará niki Allar rastar mazé diyat táikke, dui bar, tin bar, sair bar, tin sair bar, fañs bar, hom hom tuñí do ban, hom hom do. Saiyó, hom hom hodún 50 tiya. Ekkán hotár hotá. 50 tiya zodi tuñí sodaka gorí no faro, tuñí ar goríba ki? 50 tiya. Dui sair bar goró, Allah tuáñtti eddin tákile eri 5000 tiya goríballa dil ói zaiboi. Biccác goró, eddin 5000. Kiyá? Eçe tuáñr sañto bái giyé, tuáñr hálato bái giyé, tuáñr gór dahór Moloi Muhammod Alomor fua giyé, tuáñr gór dahór Moloi Cér Alir fua giyé, Moloi Isra, ín tuáñttú dekíle, ín tuáñr cúddar bái bóta giyé fán laibo. Kende? Tuáñr fuain de no za, de no za, fuain ín de to zaibo folanar fua bóle, giyé óre ham gorér bóle. Hoçé tuáñr asé na beça, kissú tará hossar tiya tiya ditam, há? Ite en gom ham ken gorér, há? Ítar maa baforé. Bouzi tui hoçé, sasato boin, tui hoçé, tolla 5000 tiañ di beçaiya. Tor fua hoçé giyé buli hoó, tui keéngori hoó tor. Dil ói zaibo aste aste. Ekbar, duibar, tinbar honór dóilla. 500 tiañ dibolla tuñí toiyar ó na. Wallah, tuáñtte dil ói zaibo. Tuáñtte dil ói zaibo. Eddin 5000 tiañ dibolla dil boni zaibo. Kiyá? Sadaka hoóde dil, cis yíane dil kúli fele. Dilottú zoñroré, ene karbune alga goijjé fán, karbunoré de asé, ki nam hoó, fainna tel uggúa asé, íba alga goijjé fán, alga gorí félaibo sadakaye. Ar dusára de ki, ekkán tuáñra mafi loiyó. Ekkán cis. Tuñí uggúa maincóre salam diyó, hoddúr zai tuáñre duwa diyé. Ene, tuñí gari gura solor, wagaira wagaira, din mozuri ham goró, tuñí faiyó de, tuñí 5 tiañ diyó, hailla yó, hailla hamot toiyar ói giyé. 90 tiañ toiyar, 95 tiañ tuáñlla toiyar ói giyé. Tuñí faiyó de, tuñí 500 tiañ sadaka goijjó, de honó mikká. Añára te góror mazé, añára ki, añára dabba bowa goráiyi. Ki goijjí de? Dabba bowa goráiyi de. Uçé to honó fottín di faro, dabba bowa goráiyi aiyóre 500 tiañ, 1000 tiañ agottú eçe eri félaiyi. Iín añár decolla. Íba eri félaiyi. Dabba bowa goráiyi. Ene zon foti foti. Toh tuñí eriyóre uggúa éilla kucíc goró, hátta 50 tiañ bonók. Tuñí 5 tiañ diyó de no haillallai, 100 tiañ hamot dite 95 tiañ tuáñlla toiyar goijjó de. Saiyó, tuñí try gorí só, hísab gorí só. Tuñí ene no, hísab gorí só. Ebbe neyait hóde ham, Nur báiye hoilé de ham de no failam, añí 5 tiañ di sailam. Tuáñtte gaa zoruri to. Tuáñr fuatte gaa zoruri to. Tuáñre gariye dekka maitto. Allah tuáñre híntu basaiyé de hén taijjo. Allah tuáñre híntu basaiyé de hén taijjo. Yá noóile tuáñtte honó doóñr musibot aitó, Allah tuáñre híntu basaiyé de. Sodeka goró né, saá de Allaye. Sodeka goijjó né, ó bái. Bout zoldi, bout zoldi, tuñí kamiyab óibar doroza dóijjo de. Tuñí kamiyab óibar. Añí hoiddé no hotá iín, iín añí hoilé. Allar hotá, kúcir sáñte hoiddé. Hadisor hotá, kúcir sáñte hoiddé. Añár hotá no. Étalla tuñí ki goró, diloré bano. Tuñí endilla uggúa maincór fóti no aittó, zibá niki koumor ducmon asé, íte no ar no faré, yián kéyal goijjó. Kiyá? Koumor ducmon motolob, yá íte Mogor sáñt der, noóile íte Mogor ikká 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 hotá hoór, íte no ar no faré, tuñí saiyó na tuñí. Íte no ar no faré. Ítar lai, ítar gin íte no foré, ítar fucá íte no hamar de, nuwaz foron mani ítar suwab íte no hamar de. Íte tuáñre ki faida dibo? Yián tuñí buziyóre. Zeduggún decór hamor no goré de manúic asé, ín bekkún. Ar hodún manúic ebbe thóñça akéri mikká ói giyói, fuzzí aindó honó ham no goré, fuzzí aindó ham horos goillé, hoiyat bodde no de, de no de. Yá moribar toiye foin soin de. Kessú hossa bisala thiañ de becerare. Ó juanor uzu thak mari mari. Juanor uzu thak marer. Kiyá thak marer de? Uf. Etó zindigi fura felailam. Lori ta giyé goi. Fañs thengi ó giyé goi. Tin thengi ó giyé goi. Yá hoggúa thiañ dile kissú suwab one hoó zane hoór. Kiyá? Íte age juanir gomand, pawar, góror duaror garir haskar baror pawar mazé íte kissú suge no deké. Yá akéri furai giyóre dibolla sa. Akéri furai giyói. Tar roto no soler ar. Allare hétokkón baade sini faredde. Sodeka goille bola musibot zaiboi de hétokkón baade sini faredde. Tuñí foijjonto ummi tor honó moot nái, tuñí bicí dhoóñr ham gorór, hétokkón ot faiyó de óilo udda. Hodún maiyé moribar cóto dhoóñr no fadde. Foóin no sini tuá salam gorí zargói de. Ot faiyó né? Bout manúic asé foóin no sini tuá salam. Moribar cóto dhoóñr no fadde. Tuñí foijjonto hétokkón ot faiyó de moribar agottí de Allare sinno, duniyadari félai faijjó. Yián udda, tuáñtte hácuri giyói de re, osubida nái. Thaim giyói de re, ebbe temperature ebbe sák gorí hóraf giyói de re, hétokkón ot udda faijjó de óile, Allare sini faijjó de óile, bandare goribar zaga nái, hone mikká loddi bolla, ara bera saileo gom nola. Ara berat cettu, kirikiri cettu zodi ebbere tatta dekkiya zodi tiyar óiye de óileo, tuáñtte bic dekki banlar. Kiyá kuñro binibar dile, ঠাক ঠাক মাতে গাল। Beci ki hoilo? Hé, to kono zodi tuñí Allaré sini faijjó de óile, bas, somajh lo kam ho gaya. Kiyá? Ziyata táite Allaré sina foredde. Zeto juwani táite sini faror, eto tuáñlla ham hasan ói zargói. Allah beggúnore toufik douk. Beci gom hóbor, beci gom hóbor, beci gom hóbor. Kiyá? Tuáñrar báiyainde Arkanor zobin mazé forbur ham gorer. To mukoddom, yani advance gal maron gom no de tolla zubanottú nelai no faidde. Hotá buzón né? Advance, yani aguri hoó diri añára Rohingya hotár mazé aguri gal maron. Ene aguri gal maron gom no de tolla añí yián onorare funai buzai no farir, mogor beci gom hóbor. Allaye yiánor entezar gorábok, yiánor mazé dam gorábok, yiánor mazé Allah tuáñrare kobul gorouk. Allahumma amin. Ene mui aijjó no morom bái. Allaye maincé mori giyói, mori giyói en goddé. Mui aijjó ziyata asóm. Incállah, samne video tulim, Allah toufik dile. Incállah, kessú ham horos loiyóre bizi ói gelam bái. To ham táileyo zettór fari ettór eri bái, ere ki goittám. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mane ki funile, uikká tuikká di feçáiyo clip.